Para siswa ini mendengar ada suara aneh dari balik rak buku. Mereka pun mendekatkan telinga mereka ke rak buku itu untuk mendengar ada apa di balik sana. Tiba-tiba ada tangan yang keluar dan ia langsung berteriak seketika. Pria berkaca ini pun langsung memukuli tangan zombie itu dengan buku karena mereka tak ada senjata sama sekali. Karena kejadian barusan, wanita cantik itu pun langsung memeluknya dan berterima kasih kepadanya. Raut pria berkacamata itu tiba-tiba menjadi aneh karena seperti senang dan bingung. Ternyata lato-latonya sudah dipegang oleh tangan zombie tadi dan ini adalah bencana besar. Pria berkacamata itu berteriak sangat kencang karena tangan zombie itu kini mulai meremas lato-latonya. Pria berkacamata itu ditarik berulang-ulang oleh tangan zombie itu sambil merasa kesakitan. Dua wanita ini sedang inisiatif mendorong troli buku dan pria berkacamata itu ikut teriak pula. Tangan zombie itu pun berhasil lepas dan semua orang melihatnya. Tangan itu masih dalam posisi memegang lato-latonya dan masih tak bisa lepas. Pria Jepang ini pun berniat membantunya dengan menarik tangan zombie itu dari bawah selangkangannya. Teman-temannya pun hanya bisa bengong melihat kelakuan bodoh dua pria itu. Dan voila, darah dari tangan itu pun muncrat tepat ke wajah sang wanita cantik. Untungnya, lato-lato pria berkacamata itu tak kenapa-napa atau masa depannya akan terancam. Mereka harus lebih berhati-hati karena mereka tak tahu nyawa mereka menjadi taruhannya. Jumlah zombie di koridor semakin banyak karena keributan barusan. Tapi semua kisah ini bukanlah tentang zombie, melainkan ada cerita cinta di antara mereka. Pria berkacamata itu ternyata sudah menyimpan perasaan dengan si wanita cantik sejak awal. Ternyata wanita berbaju hitam itu tertarik kepadanya dan seperti memberikan kode. Tapi pria tampan itu masih dibutakan oleh cinta dan masih memilih wanita cantik itu. Tak terasa beberapa jam pun berlalu dan keadaan di luar sekolah masih sama saja. Tangan pria tampan ini sudah mulai bonyok dan korengan karena virus zombie dari jarinya mulai menyebar. Bagaimanakah kelanjutannya?